Bismillahirrahmanirrahim. Qala ta'ala fi kisah Ibrahim ing dalam ceritane Nabi Ibrahim. Sama kana moko ora ana iku jawab kaum iku dadi jawabe kaum Nabi Ibrahim apa ila angko. Kecuali ento ngucap sapa kaum Ibrahim ngucape uktuluhu aw hariku. Illa angko uktuluhu. Uktulu mateni sira kabeh ing Ibrahim. Aw hariku to ngobomo sira kabeh ing Ibrahim. Fa anja wa minan nar. Mongko nyelametno sapa Allah Ibrahim minan nar. Fa anja mongko nyelametno Ibrahim sapa Allah minan nari saking neraka. Allah tirupane neraka kodafu. Allah minan nari saking geni. Allah tirupane nar. Kodafu kang padha buang sapa kaum Ibrahim siang dalam nar. Bi anja Allah. Gambare arep yen to gawe sapa wa taala ing nar ali ing atase Ibrahim digawe berdan ing adem mbak salaman lan digawe selamat. Inna fi dzalika satamna iku ing dalam kabeh injai tegese selamet Ibrahim to nyelametno Ibrahim min saking nar la ayat penjekene dadi ayat. Iya te ayat iku ada mutaksiri ya iku ora onane bekase nar fi ing dalam Ibrahim ma'a idzomina sertane gedene nar wa ikmatiha lan nyatane iya ada mutaksiri ya fi ma'a idzomiha wa ikhdamuha lan utawi ayat iku ikhdamuha iku mateni napa nar. Jadi pada minat ya tapi teng niku mawon ya ada mutaksiriha fi ma'idhomiha wa ikhdamuha wa ya ayatku ikhdamuha iku matine napa nah ampun atokno teng taksiriha napa teng taksiriha wa ikhmadiha lan ora anane mati kabeh wa ikhmaduha lan utai ayat iku matine napa nar wa insya'u bin lan gawe pertamanan makana ing panggonane nar. Jadi sama nak cerita nih, pokoknya sampai nak gawe ketepil, upaya gawe nomor ini, rudal, itu bayar royalti dengan setan, ya bayar royalti dengan apa? Karena penemu rudal itu apa? Setan. Jadi singkat cerita ngeten, Nabi Ibrahim mau dibakar itu diumumkan sebelum 2 minggu. Akhirnya kaum Namrud, itu kuwabe boleh kayu bakar. Kayu bakar itu mudah sekali dulu, ngerian alat selesai ke atas terus rawuh sampai air. Akhirnya niku ana wong wedok tuwek niku nggih tetep urun kayu ngrasa ngobong Nabi Ibrahim napa ibadah. Nggih, mergo agama tertinggi niku sinten? Ngikuti sinten? Namrud. Akhirnya niku bareng geni niku cara mriki mungkin sak pleret mboten mau sak biduan sak pleret niku kayu kabeh. Bareng wis dibakar bulat-bulat. Niku Ibrahim diuncalno mbek satpol PP bono pokoke diuncalno. Niku sing ape nguncalno nak kepareken niku ora iso. Akhire diuncalno prek gak kena geni. Mergo sing ape nguncalno nak marek wis ora kuat. Akhire montok pinggir terus. Ya Nabi Ibrahim balik neh. Dicekel meneh. Ora tok kuat. Akhirnya setan yang bawa manusia terus gawe manjane ketepil gede. Dhisik ora ana rudal ketepil gede. Ngene lho carane wis. Jadi kayak ketepil gede ditawarik wong akeh. Terus Ibrahim dilebokno iku kaya sebagai watune kartepel ngono. Wah, kacil tok tengah. Mulane penemu manjane ke sinten? Setan. Nah, mulane ngate saiki kok bangsa ngene iku bayar royalti sinten? Setan. Bareng Nabi Ibrahim sing tengah. Iku malah kipas-kipas mergi dekne iku ora ning kono ana pertamanan. Jadi ya santai wae. Soalnya santai di tengah, mungkin ini orang ngerasa nak nopo dibakar, ke malah anaknya rautin itu nopo pertama. Ya sebagai pangeran juga gampang. Nah terus Allah nak ngitung amal, itu pokoknya ngitungnya itu mangkelo tanya nengno, mana ke hati-hati. Ya Allah nak ngitung amal, pokoknya butuhnya orang kasil nyenengno atau nopo mangkelo. Nganti kewan terkutuk itu cecek. Mana nak Sayyidah Aisyah senengannya mata ini cecek kegiatannya. Kadang-kadang santri itu nganggur-nganggur materi itu. Mergo cek-cek itu pas Nabi Ibrahim diobong itu melok gamoni, melok nyebuli semangat ya genine nang bulat. Sajane ora ana pengaruh yo geni wis. Tapi ngono iku mangkel napa? Kodhok. Dekne iku wis kodhok. Njupuk banyu diisep terus disemprot. Ya ora ana gunane. Tapi Allah seneng. Jadi ngamal itu penting nyenengno taman. Lho nggih, misale rugen ben ning masjid ana wong idu ning arep itu, ya ora kena rugen, tapi manthono. Iku nak rugen wali laknat. Nek nak wali ya ora apa-apa. Maksudnya kan ana
ana wong ora masjid, terus ana wong idu ning ngarepe wong sing idu dhewe. Duh, ya ora ado 3 meter. Kowe mangkel ora? Mangkel. Padahal gak mandor kan ora kena. Mulane amal buke mangkelno. Utawa napa? Nyeneng. Akhirnya kode itu hewan yang terhormat. Bahkan ketika darurat dipakai medis saja Nabi melarang. Ada seorang tabib istiftah tanya Nabi, ya Rasulullah saya secara medis butuh kata untuk pengobatan. Fanaha angkotiha, Nabi melarang membunuh kata. Mereka wau, dia dikenang jasanya derek berupaya nyemprot dari sofa nyemprot itu. Nah, apa cetak itu mantel. Ini mantel perkara ini melok. Mana nggak kira sopan yang dhuwur iku ana wong ngaji ya ning dhuwur perkara niku. Awale wis ora sopan, awale napa? Ora sopan. Jadi mulane ngamal itu sing penting ku nyenengno utahe napa? Iku eling-eling. Ora kudu kasil. Lah saiki ra modern iku agama iku kacau. Perkara ini pakar-pakar saiki senengane memberi kontribusi kudu kasil. Agama iku ora kudu kasil. Inna alaika illal putih mulang ya semula nggak kudu kasil. Lah mulang kudu kasil kalau aku mulang gue tuh kasil alim. Nah alim berarti Gus Bak gak sukses. Wah yang terkiai ra sukses. Kasil alim ya sopo. Wah aneh-aneh. Soalnya mau hafid kudu ngelairno santri luwanya ngene ya ora ono. Wong sak kiye ra pati lanyak. Aneh-aneh. Wis biasa wae urip wis biasa wae. Wong lanang kudu nyukupi bojo selerane macam-macam. Tukokno mobil nggo aksesoris, tukokno iki suwe-suwe ban ketok juga yo wisatane Hongkong wah malah ora ono bare. Atau dilatih melarat terus kulino. Tambah dilatih suke tambah tok dindi. Tambah dilatih suke tambah napa? Tok dindi. Pertama yo macak tok, pacak nang salon tambah wayu. Sesuwe iku ngayu kok numpak ontel, njaluk sepeda motor, njaluk mobil. Sesuwe ngayu kok bojone ngene. Wah. Malah yo ketibojo malah repot. Oh, tapi nek jual latte melarat kan sesuai ku mangan tok syukur semangat. Latte terus, tapi ora sukses tak jamin. Menculat seperti apa? Jadi saya kena dilatih. Terus Nabi sing top ora di rumus. Nabi ditakoki wong wedok itu mboten gadah rumus mau ngendikan wong wedok gak dilail awat. Kaya iga sing bengko. Mbok lurusno langsung puto, mbok barno tetep bengko. Nah, saya tak pernah terus putih. Ya pokoknya mbok lurusno langsung puto, mbok barno bengko. Terus pokoknya mbok. Iwan gak ono rumuse. Pokoknya ngono apa? Pokoknya ngono. Ya ora rumus. Ya ora ditakok. Iso Gus koyo model kapal, jadi dilong-long terus suwen lurus. Lho nak lurus jadi gak iga, itu malah aneh. Jenenge iga ya kudu bengkok, ngene malah aneh. Ya tapi ra lurus wis ngene. Malah nak lurus malah aneh, malah napa? Malah aneh. Jadi semua pangeran. Pokoke niki cerita Nabi Ibrahim dan piye wae amal iku butuhe iku mangkelno tak napa. Nek mboten kedah kasil. Niku pun napa nggih aturane agama ngoten. Mulane wonten wali niku dadi wali mau perkara piyambake munggah gunung sebagai panglima besar, panglima pasukane iku kalah. Ketika dia melihat hamparan tanah di padang pasir, dia nongwangi ya Allah, andekan mereka itu pasukan, pasti saya gunakan fisabilillah. Iku Allah matur nuwun dek niate mau perkara dek ngayal umpama aku kuwasa. Dadi gampangane kuwasa kacang ijo dadi tentara pun cek demo dan ini pun langsung jadi wali perkarane bayangno semua kekuatan ilallah wa fillah. Perkarane niat ngono niku nyeneng. Niat ngono niku ora kok sampai ya muga aku sugih. Di buwayo kuwabe di pelayan terus wong liya tunduk mbek aku Firaun kowe. Lah rata-rata Indonesia tiyang iki ngoten sikire iku niate wae elek. Kere tapi niate sale sampean marat terus sia-sia wong. Muga aku sukses dekne kere. Oh tak dadekno babu bagian WC. Kere kok mletene ngono iki bayangno musuhe iku dere sugih musuhe jatuh nak burung rengek-rengek tak dadekno tukang jaga WC ku. Iku apik ta. Mulane sahabat paling melarat terus pengiran perkara ini cek melaratnya niate mulane wong sing apik Allah mau nilai kita ini
nopo perilaku kita menyenengno utawa nopo. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, api-api umatku sing sering guyu. Piye-piye kowe guyu kesane digawe pangeran piye-piye rido. Tapi nek merengut kan sawangane kira rido. Lan ora sampe merengut elek merengut mun. Sawangane ra pas digawe pangeran mboten apa. Tapi nek guyu tak pangeran. Kok guyu? Wah Gusti. Sampai kreasi jenengan damel kula puas kowe. Lalu tangan mate. Itu tuh nanti dipercaya tiang kata. Nanti utang memakai kan berarti tahu dipercaya tiang. Tapi kira itu nyawa itu masalah itu. Terang-terangan. Niku masalah itu. Jenengan ngekei rezeki untuk utang tapi ra ngekei rezeki saged. Wah niku mau tugas jenengan. Iku nak sampean para pangeran mustajab. Tapi ora parek ya, Bu. Lah balik kuncine kudu parek napa? Parek napa? Pangeran. Wong para pangeran wis bener terus wis. Pokoke penak. Mulane kula bolak-balik iki boten bosen crita nggih. Abdul Hasan Asyadili niku paling gedeng nek ana murid-e iku merengut. Apa meneh ngremeng. Kok kaya-kaya dhekne iku ora seneng mek pangeran. Mulane Thariqah Syadziliyah iku masyhur seneng guyon, seneng rileks. Karena yang dipegang mazhab Syadziliyah adalah inna min khiyari ummati kauman yadhabuna jaron min saati rahmatillah. Umatku sing pilihan adalah anak sing guyu bubuan terbanter. Mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Mane guyu banter ke sak wali ngono ae. Ya wali. Mergo yakin inna min khiyari ummati napa kauman yadhabuna jaron min saati rahmatillah. Tapi ana terusane Kang, waya buku nasirron min khofi adab. Tapi nak pas dhewean mergo yo rasional ae pas dhewean guyu malah aneh. Kewani pas dhewean guyu. Malah dianggap mungkin. Tapi itu satu ilmu. Tapi kalau mazhab Abdul Haddad, karena rata-rata wong guyu iku ora krana rahmat Allah, krana uraan. Malaikat rotul dohi tumitul kolba. Kena guyu ora krana jembare rahmat Allah, mari ati napa? Masuk. Mulane Abdul Haddad nate tangkut murid-e. Kowe ngaji dong nggih ngaos. Ambek sapa ke guru niki. Guru tau nangis mboten lereni. Lah kok seputi? Wong ora iso nangis, sombong kaya ora duwe dosa. Jadi Abdul Haddad kok ana wong mulang kok ora iso nangis lereni. Wong kok ora iso nangis, sombong kaya ora duwe dosa. Nek mazhab Abdul Hasan Asyadili yo, guru mulang tau guyu mboten nate. Sombong wong ora iso nikmati rahmate Allah. Lereni ngaji kok ora iso nyukuri rahmate Allah. Miladi. Jadi wong ra iso nangis yo sombong berarti ra iso nyukuri. Wong ra iso guyu yo sombong ra iso nyukuri napa nikmate Allah. Tapi ra iso nangis yo sombong kaya ra duwe napa. Dosa ngene tengah-tengah wae. Nah riwayate Abu Nu'aim al-Asfihani tengene kitab Khilyatil Auliya niku lebih ekstrem lagi. Inna min khiyari ummati fi ma nabbani al-mala'ul a'la kauman yadhakuna jahron min saati rahmatillah. Ngendikane Nabi, aku diceritani umatku pilihan. Sing nyritani aku iku al-mala'ul a'la, alam langit. Alam langit memberitahu saya bahwa umatku pilihan adalah sing yadhakuna jahron min saati rahmatillah. Jadi nak guyu itu ganteng. Jadi cara kula jangan ngoten, terutama kalau kita di depan. Piye-piye wong guyu itu ngesankan kita ini enggak ada apa-apa. Jadi ngesankan kita ini napa? Enggak ada. Lho kula niku sinten lho merenggut. Kadang kula nak teng omah ya. Tangi turu terus badhe napa-napa misale bege ngopi, LPG teh terus badhe wudu, kadang tampungan teh, kadang-kadang ngepen gremeng tapi kayak tangan-tangannya kabeh ya kersane pangeran nang gremeng. Pangeran mesti pirsa lho. Masalahnya kan pangeran mesti pirsa. Akhirnya apa gremeng ra tutup. Ya wis. Anjen mun bakat wali dadi ya serang gremeng. Apa iku ra bakat wali gremeng. Bojo diamu wong wedok ora rohae wong lanang. Lha kok ora rohae pangeran. Aneh-aneh. Mulane kula suwun dadi wali ku gampang. Wali ku kabeh pangeran gampang. Ora kudu wali papan atas kok Abdul Qadir, papan-papan ringan penting niku. Daftar riyen ngene wae mengke kapan-kapan agak aktif penting napa? Daftar riyen. Iku carane nggih wau, ini sirahus sodri. Napa? Napa ini sirahus sodri. Kula beri beberapa contoh carane dadi wali cara ulama.
Ada seorang habib alim wali, jadi dia tanya, Bib, saya ini orang alim, Bib saya ini dulu kaya, setelah kaya sekarang saya jadi miskin. Dan teman-teman saya itu kurang ajar semua. Ketika saya kaya sering main ke saya, tapi setelah miskin mereka nggak ada yang ke saya. Itu kan kurang ajar. Ketika saya kaya didolani, ketika saya miskin enggak. Dari Habib itu, wah itu bagus, itu sunatullah yang bagus. Lah kok iso bagus sih? Lah nek saya melarat terus kancamu dolan terus melarat malah wajimu konangan to bagus ta. Misale pas kowe melarat kancamu dolan, kowe malah tersiksa iso nyugo ite. Kadang konangan pas wis ditabek wong. Ah bagus lah pas melarat dolan. Malah kaya opo nak pas melarat kancam tetep dolan. Ya mungkin kalau misalnya Rugen suge tak dolani bareng melarat tak dolani pas golek rosok malah izin. Mendingan tak didolani prakonangan konco. Akhirnya iya juga. Itu pokoknya diwalik terus kabeh wae kok. Imam Syafi'i tahu dilakoni ngono. Imam Syafi'i ngendikan santri ini meninggal nanti. Sebagian setelah itu enggak nerima. Ketika di depan Imam Syafi'i kesannya mereka enggak bareng mulai germo. Menurut saya pendapat beliau itu enggak rasional. Ya kayak caca saiki. Ada omong kiai kan enggak bariku. Ya itu kurang wawasan. Jakarta kok dipandang kayak tidak Jakarta itu harus kebinekaan, harus komentari macam-macam lah. Jadi Imam Syafi'i malah guyu ngakak-ngakak. Bagus lah anak ngarep rawan yang ngerasani ning jowo ngrasani. Berarti itu kan munafik ya Imam Syafi'i. Enggak ada munafik, berarti sangat karismatik. Sing gede ngaku ning ngarep ora wali. Jadi ditanggapi aneh, enteng. Mulane nek dibojo ning ngarep nurut, ning jowo ora nurut, berarti ada karismatik. Nyatane bojomu ora pati seneng ning ngarepmu ora wali. Berarti Anda berkarisma. Ada apa? Lah Imam Syafi'i diprovokasi. Murid Anda tadi itu munafik di depan Anda enggak nggih ning jowo. Wani. Jadi Imam Syafi'i baguslah berarti aku karismatik. Buktinya ning ngarepku ora. Bagus berarti jadi tinggi bawah. Jadi orang-orang melihat sisi itu dikhianati ya enteng. Karena tadi untuk menjaga syukur, untuk menjaga nopo? Menjaga nopo? Syukur. Nah, tadi ini buat tiang syukur si aneh. Kandani tiang itu buatan seneng jenengan ini. Langsung aku alasannya ngopo. Kalau itu menuso, kesalahan sama aja. Orang seneng gue itu rasa alasan. Barang taruhan kok. Itu kan ujub. Tangga di jenengan orang seneng jenengan ini. Salah kok nganti rasa seneng ini. Coba kok orang salah itu sokong dong. Mestinya yuk, tangga di jenengan rasanya bagus lah, normal gitu. Bodoh ya rasanya ini. Malah gampang kok repot, senengannya kok nopo? Senengannya kok repot. Gue gitu, terus ini akhir perlu tak mau kenangan, kalau tak mau Bukhari, mau di rumah nopo. Mau di rumah nopo, dan sekali-kali sampai roh hadis nih, roh yang versi ulama. Beneran versi mubalek, ya barbar. Ya tapi kadang ya bener, kadang ya kadang mana itu. Kalau macam mau bentuk baru kayak teks Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Ini teks Bukhari. Zikrul ahadits al-waridah bil Isra. Qala Imam Abu Abdillah al-Bukhari, haddatsana Abdul Aziz bin Abdullah, haddatsana Sulaiman wa Ibnu Bilal Ansari bin Abdullah qala sami'tu Anas bin Malik yaqulu lailata usriya bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min Masjidil Ka'bah. Innahu ja'u salah satu nafarin qabla ayyuha ilaihi wa huwa na'imun fil Masjidil Haram. Qala awaluhum ayyuhum huwa faqala awsatuhum huwa khairuhum faqala akhiruhum hudu khairuhum fakana tilkal layla falam yarahum hatta atau laylatan ukhra fima yara qalbu wa yanamu ainu wa la yanamu qalbu wa kadzalika al anbiya utanamu ainuhum wa la tanamu qulubuhum falam yukallimuhu hatta yahtamiluhu fawadahu idabiri zamzama fatawalla minhum Jibril fasaqqa Jibril ma baina nahrihi ila lubbati lubbah itu nganti ngisori udel nih hatta faroko dia utawi napa dia pokoknya ngoten niku napa ngisori dodol sing napa cekungan itu hatta faroko min sotri wa jawfi fa ghasala min ma'i zamzam dia hatta angko jofa terus
Ini kita versi Imam Bukhari. Beliau netral saja secara riwayat. Pokoknya Nabi itu diisrokan, dimerahkan. Kalaupun beliau dalam keadaan tidur, kata beliau wa kadzalika lam ya tanamu ayyuhum tapi wala tanamu nopo qulubuhum. Tapi kita mengikuti mazhab mayoritas ahli sunnah yang meyakini Nabi itu Isra Mi'raj itu biruhihi nopo wajah. Tapi kalaupun kamu meyakini mazhab yang diruhi itu tidak masalah karena tadi wa kadzzalikal anbiya tanamu napa ayyuhum wala tanamu napa qulubuhum. Kados niku to napa. Nabi Ibrahim seperti ya bunaya inni arafil manami anni asbahuka fanzur pada. Makanya kita ini harus punya tradisi ulama ya. Punya tradisi ulama itu begini ya. Kadang-kadang kita ini ngendikan begini itu ditentang. Bagaimana mungkin seserius itu hanya lewat tidur. Kalau lewat tidur kan kesannya itu kayak ada wahyu, itu salah besar dalam tradisi agama. Kalaupun lewat tidur itu tidak masalah. Asal dia nabi tidak masalah. Karena tadi Nabi Ibrahim ketika dapat wahyu untuk menyembelih putranya itu jelas ya bunaya inni aro fil manami anni asbahuka. Itu menjadi perintah padahal hanya fil manam, apa? Hanya dalam lewat apa? Mimpi. Oke, makanya Anda harus punya tradisi ulama. Kalau sudah kaedahnya Nabi itu sekil yakodo, sekil yanam, filmanam itu alat dari jatin wahidah itu sama baik saat apa terjaga maupun saat tidur itu alat dari jatin apa wahidah. Karena aku ya wahyu mimpinya Nabi adalah wahyu jelas. Misalnya tentang Fathu Makkah. Wah jelas Fathu Makkah pun Nabi gak langsung Jibril bilang, laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bilhaq latat turunal masjidal haram. Itu lewat mimpi apa wahyu langsung mimpi. Jadi itu enggak masalah. Kita ulang lagi itu enggak apa. Meskipun kita punya pilihan mazhab bahwa kejadian itu adalah yaqudutan melek dan biruhihi wajah. Tapi kalau ada baca teks-teks hadis kok ada yang misalnya ada riwayat yang fil manam itu jangan anggap problem, itu sama-sama gak masalah. Asal nabi loh, asal apa? Nah, nabi itu melek masalah. Nah, ini. Saya punya pendapat ini secara sadar. Masih gue sadar, gue suka melingkar. Masih pendapatmu sadar, ya tetap baik keliru. Desainnya desain apa? Nah, nabi ini buat turu kok bener. Desainnya desain apa? Sumama dobi bisama faidan dua binarin aswar ali kosron min dulu'in wa jabar jadid fator babiyati faidan dua miskun asfar fakola ma'ala ya jibrikol hadal kosar alladhi khobba'ahu laka rabbuka. Di antara yang dimengertikan Nabi adalah Kausar. Suma koro jadi sama isalnya wakolatil malaikatu lagu misal dari kama kolat makolat lagu al malaikatul ulama hadal kola Jibril kol waman maka kola Muhammad kolu waktu isa ilahi kol kot naam. Malaikat langit itu yukadu. Malaikat Jibril ketua tak kol tokoh itu sopo aku Jibril bareng sopo bareng Muhammad lu tugas tapi yang membuka yuk jadi integrasi barang. Jadi integrasi itu tradisinya malaikat bukan polisi dong. Terus integrasi kunane kuno kolu marhaban bihi wahya. Kemudian disambut marhaban jiwa. Semua harus jadi sama istarika pokor lagu misama kolatil ula wasanya. Semua harus juga sama irofia. Pun kalau cuma mungkin atau baru kayak gitu. Pokor lagu misalnya. Semua harus jadi itu urijabila sama ilkomisa. Pokor lagu misalnya. Semua urijabila sama istarika pokor lagu misalnya. Semua urijabila sama istarika pokor lagu misalnya. Nah ini terus. Moniki Isra Mi'raj. Kullu sama'in fiha anbiya'u qad sama'u. Fawaitu minhum Idrisa Pistania wa Harun Birrobi'ah wa Athar fil Khamisah. Lam Ahfad Isma wa Ibrahim Sisa. Ini mulai keren. Mulai yang langit ke 6 itu. Wa Musa Sisa. Kitab diri kalamillahi ta'ala.
mulai cerita. Jadi wong hasud itu ya oleh agak sidik-sidik. Nabi Musa itu pun di langit kelas paling atas. Nah menurut riwayat ini langit ketujuh. Mohon sama anak riwayat ini mohon sementara. Sama di kitab beliau ya kamu. Wong lagi asing alim untuk tahu ini biasa. Itu sama juga bantah bagi kitab primbon ini. Kitab pernah dibaca kitab primbon. Niki kitab Tafsir Ibnu Katsir tapi mengutip kitab Bukhari. Tapi mun kula cek teng kitab Bukhari asline teng kitab Tauhid kalian kitab Sifatin Nubuwah. Kula nu bae kitab lah kadang ora percaya tak cek asline. Mergo kadang salah cek macam-macam. Kemudian kitab sampean virtual malah enggak meyakinkan. Wong kula sing kitab cetakan kula cek asline. Mun ya Nabi Musa menurut cerita niki teng langit ke 7. Contoh misalnya DDE. Barang-barang Nabi Muhammad itu terbang langkai ini. Mana katut oleh si Fakola Musa Rabbi lam azunna ayyurfa alaiya ahad. Ya Allah ini gimana nih? Mulai dulu saya tidak pernah ngira ada orang yang bisa terbang di atas batu. Nabi ini Bani Israel gak terima. Malah kira terima aku ngalim ya oleh wah niru Nabi Musa. Ya niru Bani apa? Mustafa Bani Israel. Berangkali orang-orang. Jadi dia jadi Nabi Musa Rabbi lam azunna ayurfa aliyah hadir. Saya tidak pernah kira ada orang bisa terbang di atas saya. Semua alat di pokok dari bima la ya'lamuhu illallahu ta'ala. Dia terbang mana? Bima la hatta ja'a sidratal muntaha. Paham ya? Wa janal jabbar Rabbul Izzah fatadalla. Hatta kana min ruqaba kausaini napa? Awat. Fawahawu ilaihi fi ma yuha khamsina sholatan ala ummatika kulla yaumin wa lailatin. Bon, niku kowe hasil akhire kan nanti ketemu pangeran terus dikai wahyu pinten 50 salat. 50 salat atau 50 rakaat? 50 rakaat, ora 50 salat. Sak salate 4 rakaat tak papat ping. Saterung sofa Bani Israil diterang ora paham. 50 salat atau 50 rakaat? Apa saya ketolak? Saya ketolak atau saya ketolak? Waduh raro ya Pak. Ya sama nanti, ayo saya ketolak atau saya ketolak? Nah sholatnya kita kira, itulah. Itulah. Sholat imam waktu kita kira. Kira, itulah sih. Subuh loro, saya masih tahu, itu naik keluar. Nah masih tahu. Subuh loro, zuhur. Berarti kira. 6 terus asar bapak berarti gitu. Baru. Umar 6 tak bapak. Oh. Dosa. Berdosa terus maghrib telu. 13. Kita bapak itu. Oh, iya. Itulah. Yakin? Ini matematika berikut. Kan ciri utama ahli swarga itu goblok. Jadi ibu goblok model ini. Karena tertakdir akbaru ahli jannah al-bulwa. Kayaknya berdiri swarga itu goblok. Akhirnya wong ibu nopo. Itu orang goblok mulai ibu penemenan ya. Tolong 6 bapak-bapak deh. Tapi wong goblok itu wong raiso matematika jadi pintar. Kau ngerti nak anda tetap belajar itu. Setelah aku agar orang belajar itu matematika terus malas belajar itu dikapi terus ngerti angel dilakoni. Itu jenis apa? Jadi Mustafa ya apa? Pintar. Wes majo. Jadi dari Nabi Musa agak terima. Summa habatu bi hatta balahu Musa. Fasta basahu Musa. Faqala ya Muhammad mada ahida ilaika rabb. Fakta betul tadi Nabi barang ke Mesir dan Nabi Musa disita. Lah sih tak takok tekan opo kowe. Mergo Nabi ne bali napa? Israil. Jadi qala ya ahida ilayya khamsina sholatan. Aku kulayaumin wa lailatin. Aku dikongkon salat umatku kon salat ping 50. 50 salat yang ojo enteng. Qala Nabi Musa inna ummataka la tastati'u dzalik farji falyuqif angka rabbuka wa anhu.
Ya Nabi Musa juga ya. Cuma kue rakwat menerima temen balik. Jadi wong itu nak Nabi meletel lagi dia bener. Umpama Nabi Musa gak meletel, sholat gitu. Meletelnya wah umat kue rakwat bener. Umat jadi ukur umat. Nabi ora bantah, umatku beda ya ngomong oleh. Jadi Nabi itu ya ora terus meletel. Umat saya beda ya ora. Dia Nabi Musa senior ya. Nurut ya napa? Nurut. Mana gitu ya akhlak Nabi itu bantah Nabi Musa yang mental orang bantah kita beda di orang. Akhirnya balik. Falsafatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ila Jibril karena uyat tasiru bilalika. Fa'asyara Jibril an-na'am bin sita. Jadi Nabi akhirnya melengahkan Jibril, beliau minta petunjuk Jibril. Terus Jibril gawe isyarat, wes tak karepmu. An-na'am bin sita. Ya enggak masalah, Nabi juga peringanan pangeran enggak masalah. Fa'alafi lajah. Jadi nunjuklah nak manja biar pangeran penting. Meskipun Tuhan itu sangat-sangat wibawa. Ketika kita manja, di kongkon bantah takok. Gusti kok seket. Kita ini umat lo betul kuat. Ternyata pangeran itu senang. Mari kita manjanya pangeran ya oleh. Gusti masuk lo pun di suaraku ampun kena amat berat-berat. Terus bocor cepet tak ulang ampun. Bukti ngono itu dino malu kadang-kadang ngomong. Yes, ngono aja penting sing gampang kan. Akhirnya balik awal sinten. Kaji Nabi terbang malih sang pangeran. Nggih, lewat isarai sinten Jibril pertama Nabi Musa terus Jibril. Faqala wa bimakani ya rabbi khaffif anna fa inna ummati la tastati'u dzalik. Fa adu asra sholawatin sumaroja ila Musa fahtabasan salam yazal. Tak terusnya Nabi Musa terus sampai ya Muhammad. Tak terusnya pokoknya walhasil akhirnya nganti 5 terus raiso ditawar terus kulu dalika yaltaf itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ila Jibril lihat tasiro alaihi walayakrahu dalika Jibril. Ini penting ya, ini mungkin yang kamu tidak pernah dengar ya, dari orang-orang. Jadi Nabi setiap kali diusuli Nabi Musa niku minta konfirmasi sama Nabi Jibril, dan setiap itu juga Jibril tidak menolak atau mendukung kalau Nabi minta keringanan sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ngendikan ulama, artinya Jibril yang sangat dekat dengan Allah itu tahu betul bahwa minta keringanan itu Allah nggak masalah. Orang jaga ngelama, orang jaga balik. Paham gitu. Terus Allah, Jibril kan sangat dekat dengan Allah. Itu ketika dimintai pendapat apakah saya perlu minta keringanan, itu Jibril selalu mendukung walayakrahu dzalika Jibril. Hanya itu gak masalah. Itu nunjukno saking rahmane Allah. Ya nunjukno saking Allah rahmane Allah. Itu Allah yang dikenal Jibril sangat-sangat rahman sehingga perintahnya pun minta diskon gak masalah. Orang kok ojo cukup aja diskon pengiran. Aku bolak-balik dia diskon ditendang gak ada seperti itu. Ngono masih paham ya. Paham terang mesti. Ya gue ora paham repot. Akhirnya bareng jaluk keterusan keseringan terus. Ya Muhammad qala labbaika rabbi wa sa'dak qul innahu la yuqaddarul qawl ladayya. Sudah ini terakhir sama faratu alika bi ummil kitab faqulu hasanatin bi asyri amsaliyah. Tetap bayya khamsuna bi ummil kitab wa ya khamsun alika. Iki ngene. Ketika Allah itu unik. Ngene Mas Muhammad ya. Kowe saiki salat itu mau 5 wae 5 waktu. Tapi tulisanku nek mahfuz tetap 50. Tapi kita tetap melakukan mau 5, itu bodoh aja. Mergo al-hasanah di akhir amsaliyah. Ternyata pangeran mulai awal muni 50 itu mau bodoh to, kualitasnya 50. Tapi kok kena 5. Pangeran juga itu barang. Jadi ini kalau mau tak kira. Kama faratu alika fi umil kitab, fakulu hasanatin di akhir amsaliyah. Berarti bayya khamsun. Ya kan, kalau satu sholat sama dengan 10 kan bayya khamsun. 5 kali berapa? 10 berapa? Sekat ya? Ya sekat, jadi pinter lagi. Kalau nak pinter jadi lem untuk pasalah dinyek pas pinter lagi. Bayya khamsuna di umil kitab, bayya khamsun alih. Faroja ila Musa, sekarang 5 itu faroja ila Musa fakola kaifa. Ya fakola khafafa'an ini gak ada. Fakulu hasanatin di ajar fakola Musa kosmopo. Ya lakot
Niki ikhtabar tu Bani Israel satu usia niku. Aku suci Bani Israel akhirnya rasuah. Farji ira robbika falikofif angka itu. Terus sekolah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Musa, Wallahi istahyaitu min Rabbi. Aku kon mudun muga jaruk ruksa izin. Jadi mereka saya 5, padahal tadi pangeran itu 5. Lah kaya 5 jadi utuh atau prasido. Prasido nopo? Prasido nopo. Ini terus komentar Ibnu Katsir ngeten. Qol wastai kodo wa huwa fil masjidil haram. Hakada faqal Bukhari fi kitab tauhid. Warwahu fi sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus ini begini menurut saya sangat prinsip. Jadi saya mengertikan dengan karena selama ini orang-orang Wahabi itu sidik-sidik berdalil hadis sahih. Kita yang aswaja ala Indonesia biasanya pakai kitab-kitab kayak macam-macam lah, kitab macam-macam. Terus kita ini sering kalah karena yang di hadis sahih misalnya seperti tadi lebih mendekati itu fil manam. Kalau yang di kitab-kitab kita yakin itu ya kodotan, melek dan biruhihi wajah. Nah saya pastikan itu nggak masalah bagi kita. Makanya kalau suwun jenengan mulai kudu hafal Quran, nah orang yang harus hafal Quran, harus yang paham. Kalaupun itu filmanan itu tidak masalah, karena ketika Nabi Ibrahim diminta menyembelih putranya, atau jelas ayatnya ya bunaya, ini aro bil manami ani asbahuka. Saya mimpi dalam tidur. Itu sudah cukup untuk menjadi wahyu. Asal Nabi loh, asal apa? Itu adalah ini aro. Artinya kalau ada hadis sahih yang kesannya atau menurut dohir teksnya itu kok filmanam, itu tidak masalah bagi kita karena ru'yal anbiya wahyu, karena mimpinya Nabi adalah wahyu. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu banyak orang-orang yang nggak menguasai ilmu hadis nampak. Itu kalau iya begitu, apalagi teks-teks hadis itu ditulis itu berdasar bahasa zaman itu. Mungkin kita sudah tidak mengenali bahasa itu lagi. Dan ini masalah bagi ilmu, bagi kita. Misalnya begini, makruh itu haram apa halal? Tidak makruh. Misalnya rokok makruh itu haram apa halal? Halal kan? Karena makruh itu kalau dalam istilah fikih itu di bawah apa? Haram. Jadi sesuatu yang pelarangannya enggak jelas itu disebut apa? Makruh. Kalau pelarangannya jelas, haram. Tapi itu bahasa setelah 300 tahun Hijriah. Dulu makruh itu ya seru. Jika kalau ada bahasa hadis karya Rasulullah kaza itu ya lebih dari haram. Karena misalnya kita ngaji wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Itu coba kamu terjemah. Walakin Allah habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Berarti kafir hukumnya makruh haram. Makruh nek ayat itu kafir hukumnya makruh. Berarti makruh itu orang haram. Kafir orang haram buyute. Jadi ada bahasa di mana makruh itu malah di atas. Ada periode makruh itu di atas apa? Paham ya? Amin. Bonus pokoknya ngoten iki. Niku. Jadi pokoknya kalau luruskan kita sebagai ahli sunnah wal jamaah kudu yakin nak Nabi itu mi'raj biruhihi wa jasadi dan yaqudutan lama-lama.